mis nüüd juhtuma hakkab väljaku peal? Näed, me juba ründame jälle. Monza tuleb ja lõpide meel, aga ei löö praegu. Ei löö praegu ja Pronti on hädas. Oleme nüüd tublid, kus kohas tuli selline asi. Eesti klubide mängud eurosarjades on iga jalgpalliaasta ühed sellised kõige enam oodatud sündmused, sellepärast, et siis saame ennast võrrelda naabritega, saame võrrelda ennast teiste riikidega. Siin minu selja taga olevasse väravasse alles möödunud nädalal lõid penaltiseerijad Suduva ja Flora. Siia samma väravasse lõi eelmisel aastal värava Mihkel Ainsalu Frankfurti Eintrachtile, nii et neid hetki, mida meenutada, on väga-väga palju ja tänases saates vaatamegi tagasi eurosarja kõige mõnusamate ja meelde jäävantele hetkedele ja seda siis meie toimetuse ajakirjanike silme läbi, nii et meenutame seda kõike head, mida oleme kogenud ja loodame, et sellised hetki tuleb meile veel. Mis alguses ja teine nurga lööb nüüd siis esimese poole ja lõpus ja kui esimest nurga lööb sooritas Kristel, siis seekord Alsaker. Ja värav! Ja värava lööjaks oli, kas see oli Maksim Smirnov? 1998. aasta suvi oli 15 aastase Oti jaoks üks selline väga huvitav aeg, et ühelt poolt oli juba natukene nagu täiskasvanud inimene, aga teiselt poolt oli veel ikkagi täitsa poiss. Täiskasvanud inimese poole pealt ma olin Postimehe sporditoimetuses selliseks õpipoisiks suve jooksul, kes seal kirjutas mingi hulga nuppe, enamasti vist Tour de France'ist ja kindlasti esimene artikkel oli mul Tallinna meistrivõistlustes tennises, kus ma kirjutasin sisse selle, et Andrei Luskin ütles väljakul jooksnud koeral, et ma söön su ära ja no sellest järgles oma, et XS hiljem, millest ma võin mõni teine kord rääkida, see oli väga huvitav lugu. Aga teiselt siis poiss oli ma käisin laste laagris veel tol suvel näiteks 15 aastasena. Aga siis nagu sellest täiskasvanud inimese poole pealt siis oli tollel 98. aasta suvel toimus ka selline kohtumine Euroopa meistrite liiga eelringis nagu FC Flora versus Bukaresti Steaua, kes oli siis ju tegelikult tolle seisuga ainult mõnidest aastat varem olnud Euroopa meister. Ja Flora oli avamängu kaotanud võõrsil 4-1. Samas juba see, et Flora oli seal värava löönud, oli nagu kergelt selline, et oho, et noh, Steaua tundus nagu midagi väga-väga võimsat vastas olema. Ja siis korduskohtumise ajal, ma ei olnud staadionil, ma olin toimetuses, ma seal pidingi vist olla mingi Tour de France asjakest kirjutama igatahes, aga siis hakkasid staadionilt laekuma teatud, et Flora mängib hästi ja juhib. Ja siis oli see, et kuidas me, mul on meeles see, kuidas me lõpus põhimõtteliselt, noh, mobiiltelefon toona oli erakordne asi ja siiski üpriski kallis asi, mida nagu ei tohtinud üle liia palju eksploateerida. Aga lõpus siis ma mäletan, kuidas me seal sporditoakesest Tatari tänaval oli toona veel Postimehe toimetus, seal seda maja enam alles ei ole. Põhimõtteliselt noh, iga mõne minuti tagant helistasime lauatelefonilt staadionile ja küsisime, mis seis on. Ja noh, et kui lõpus oli seis, see Flora juhtis 3-1, et üks värav oleks lisaaeg tulnud. Ja vist oli ka mingid võimalused, nagu hiljem videode pealt näinud on, aga ei tulnud. Kokkuvõttes see emotsioon toona oli täiesti uskumatu, kuidas juhtus nii, et Eesti klubi suutis Steauat võita. Et see oli nagu tekitas sellist tõesti nagu, noh, see oli täiesti nagu selletamatu. Ja selle mõttes jäi päris eredalt meelde. Tuleb öelda, et kuigi vastaste väravaht on 35-aastane ja väga palju mänginud. On see ees! Siis teda on proovida, milline soovitus praegu! Väga ilus, väga Konstantina, väga ilus on tema leib, tema oli super värav! Väga ilus! Mõelda euromängudele ja mõelda Levadiale ja mõelda Kadrioru staadionile, siis tuleb loomulikult üks mees kohe meelde, tuleb meelde Konstantin Nahk. Aga mis minul temaga seoses esimese asjana meelde tuli, see ei sündinud üldsegi mitte siin Kadrioru staadionil, vaid see sündis Lillekülas. Sellepärast, et Levadia mängis 2006. aastal Lillekülas Twentega, ehk ikkagi Hollandi tippklubiga, ka Euroopa absoluutse tippklubiga, mida Hollandi klubid kahtlemata on. Ja mängisid kõigepealt võõrsil, kus 17-aastane Nikita Andreev lõi 1-1 värava, iseenesest sealt juba 1-1 tagasi tulla, tundus hirmus kõva sõna. Aga siis Tallinnas Nahk
me oleme näinud ühte teist koostjat löömas Lillekülas väga ilusat karistuslööke. Seekord lõi siis Konstantin Nahk ja lõi väga kaunilt tagumise posti kõrvale. See värav, see oli kuidagi selline moment, kus oli tunne, et jah, Eesti klubid ka suudavad. Konstantin Nahk. Võimas skalp Levadiale ja see oli siis esimene kord, kui Eesti klubi kahest eurovastaseks jagu sai ja preemiaks sai Levadia mängida järgmises ringis Newcastle Unitediga. Potenko ikkagi sai selle kollase kaardi, aga pole hullu. Ei ole hullu, aeg isu. Ja nüüd, kui pall on mängu pandud, peaks kõlama kohtumise lõpuvile. Ja ongi meil! Tublid poisid, tubli! Levadia pääses edasi UEFA karikasarja teisest eelringist ning nüüd võib oodata siia väga ilus, väga hea. Juba tõelisi tippklubisid. Levadiale kindlasti väga magus võit ja väga hea karistuslöök. Nii ilu kui ka tähtsust oli selles kõvasti. Vasakul poolel on Tallinna FC Levadia klubi, mis loodud 1999. aastal ja meie vastaseks on Newcastle klubi, mis loodud juba aastal 1892. Eesti klubi jalgpalli esimene selline tõeliselt suur hetk Euroopas on vaieldamatult 2006. Aasta suvi FC Levadialt. Nende toonased võidud Euroopas olid midagi erakordsed. Olid ju käinud tegelikult oleks hetkeks Eestis erinevad tippkoondised juba. Itaaliat 90-ndatel nähtud, Portugal oli käinud, samuti oli käinud oleks hetkeks ju Holland, Iirimaa, Šotimaa, et sellist jalgpallikultuuri oli nähtud küll. Aga ikkagi, ja tegelikult ka Premier League klubid oli käinud ja sõprus kohtumisi pidamas siin Floraga, kui ma õigesti mäletan, nii Ipswich Town, Leicester, Derby, minu mõelest kõik need kolm olid käinud Floraga siin sõprus kohtumisi pidamas. Aga see Newcastle United, kes oli ikkagi ka 2006. Aasta seisuga, ta oli ju vähem kui 10 aastat varem olnud tõsine kandidaat Inglismaa meistritiitlile. Ta oli ikkagi, praegu on Newcastle Premier League'is see tagumisotsa satsa, toonad oli ikkagi, ta oli ikkagi selgelt tippklubi Oreol oli tema ümber. Ja nende tulek Eestisse, see oli erakordne sündmus ja see tutvustas Eesti jalgpallikultuurile päris mitut huvitavat nähtust. Näiteks üks neist oli, et mitmed, ma ise tunnen päris mitut eestlasest Newcastle Unitedi toetajat läksid Newcastle Unitedi fännisektorisse. Ja see oli see midagi, mida Eestis varem pool on kohatud. Et kuidas on võimalik, et meil oma klubi mängib. Ja tegelikult siia maani meil on seis ju see, et Euroopas ollakse ikkagi ühe asjast väljas. Mingi päev tagasi elistasin Kuno Tehval, ütles, et pagana kahju, et Flora kaotas suuduvale. Et ja siirad tegelikult Eesti klubid niimoodi arvavad, et Euroopas soovitakse teine selle edu. Muidugi on ka vastupidise arvamusi. Et Flora fännid tahavad, et Kalju Muura käest tappa saaks. Ma usun, väga paljud neist tahavad seda. Ja igal ühel on õigus niimoodi arvata, seal oli midagi imelikku. Aga toonas oli esimene kord, kui see asi tõusis, kuidas öelda, tribüünile. Et võib olla enda omade poolt ja samas Eesti omade vastu, sellepärast, et side selle enda omaga on tugevam. Ja kuna Newcastle on selline kerge, ka Eestis minu selline kerge kultuslik kultusklubi staatus, et siin on Newcastle on ebaproportsionaalselt palju toetajaid Eestis. Et see tõusis esile ja sellest räägiti, et see oli üks selline huvitav asi. Mängud olid siis ju nii, et Tallinnas saadi kaotati ja siis oli, aga siis oli kordusmäng Newcastles, mis oli kõigele vaatamata sündmus. Ja mina olin kordusmängul koha peal Eesti raadio reporterina. Ma tegin isegi otse ülekandeid Vikerraadiosse sealt. Aga siis toona oli, ütleme, jalgpalli staatus oli selline, et pärast 11. uudised oli lülitus, aga kui programmis läks, siis on ju tavaprogrammid edasi, minema mingi öö ülikooli või mis iganes asjaga oli, et siis 70. minutil tuli see lülitus ära lõpetada. Ja seal spordi uudiste sees siis seal veerand millalgi varem oli ka mingi lülitus, aga põhimõtteliselt teha need paar sutsu, see oli selle otseülekanne piirdus toonad sellega ja neti ülekanne paraleelselt toona teha ei saanud ja või sellest, mis seal muidugi selle ülekanne, kuidas selle ülekande teostumine lõpuks õnnestus ja kuivõrd lähedal see ärajäämisel oli, sellest saab eraldi loo rääkida, aga Indrek Selinski värav on see, millest ma tahtsin rääkida, kui Selinski lõi St. James Parkil Levadia eest värava, see oli väike võit. Tegelikult see andis sellise, lubas Levadial tolle eurohooaja lõpetada ikkagi sellise võitjana.
et kuigi noh Newcastle jäädi alla, siis see Zielinski värav oli nagu selline palsam, mis lubas nagu selgelt, noh sirge seljaga platsilt ära tulla. Noh muidugi jah Newcastle ilmselt kordus mängus, noh ei mänginud täie jõuga, neil oli tähtsamad mängud tulemas, aga noh mis see meie asi on, noh ju toona. Et see oli nagu Levadiale ja toona andis nagu noh Levadiale kõvasti jõudu ja tegelikult kui me mõtleme, see oli siis 2006. See oli esimene Levadia 4-aastase tiitliseeria esimene suvi. Selle 2005 oli TVNK meister olnud, nad mängisid UEFA karikasarja, mitte meistrate liigat. Ja 2006 ja siis see tegelikult, no ma usun, et see Newcastle mängudest ja üldse tollest euroedust saadud selline võimas laksakas oli päris oluline põhjus, miks Levadia võitis siis 4 Eesti meistritiitlit järjest. Ja kui seda näidatakse, ma usun nüüd üle Euroopa seda värava. Tõnis Vanna, täiesti ülames, täiega risti ja võtke välja poisid! Loomulikult on veel meelde jäänud, hetkedest on Tõnis Vanna värav Brøndby vastu. Vanna ei ole palju löönud ja noh, see ikkagi Tõnis täiest südamest täiega risti. Vanna see on ja jääb tema karjääri tipphetkeks, see on täiesti selge. Mäletan, et seda mängu vaatasime ühe sõbra juures päris mitmek kesi ja sel hetkel, kui see sööt tuli karistusala taha, siis peaaegu nagu ühest suust mitu meest röögatas peaaegu, et ära saa sealt nüüd. Ja siis hetk hiljem oli tuba oli täis, hüppavaid ja jubeldavaid vendi, et täiesti tühjast kohast Slava Zahovaika nägu on loomulikult see, mis jääb sellest väravast meelde peaaegu samavõrd kui see värav ise ja kui see suurepärane kommentaar sellele väravale. Nii et, ja loomulikult need seitse hüppavad Flora fänni, kes olid Brøndbysse sõitnud. Nii et jah, jällegi selline moment, et mis sest, et pärast kodus tappa saadi ja et sellest nagu midagi ei tulnud, aga see hetk, see moment, seda ei võta Floralt keegi ära, seda ei võta seda väravat näinud inimestelt mitte keegi ära. Ja oli natuke eemalt ja nüüd tuleb irmus paugal! Oi, milline värav! Selle värav tuleb praegu FC Flora poolt! Ja kes see lööb? Tõnis Vanna lööb selle värava! Kas see on aasta värav praegu? Ja Tõnis Vanna mängija, mida võib-olla paljud inimesed ei ole näinud või keda paljud inimesed ei ole näinud, sellised jalgpalli kaugemad inimesed, aga kõik teavad seda ühte väravat. Tõnis Vanna 2009 aastal ja vaatasin just enne salvestust üle 122 000 vaatamist on sellel eestikeelse kommentaariga videol praegu YouTube'is ja ma arvan, et paljuski tänu Kalev Kruusile ja paljuski tänu sellele kommentaarile on Kalev Kruus ka selline legendaarne kommentaator, nagu ta praegu on. Aastal 2013, kui Nõmme Kalju mängis jällegi siin samas Kadrioru staadionil. Mängisid HIK-ga, olid mänginud esimese mängu Helsingis 0-0 viiki ja käisin töökohustuste tõttu ka sellel mängul ja mäletan, et kõigi soomlaste ajakirjanike fännide, nii palju kui nendega suheldud sai, nende kõige hoiak oli selline, et noh, okei, et 0-0, hea küll, tuli tulemus teile ka, aga et läheme Tallinnasse, kui seal võtame ära. Ja isegi siis, kui Tallinnas läks Kalju 2-0 juhtima seda mängu, tegelikult ju väravatega viigist piisas HIK-le. Ehk et isegi siis 2-0 pealt ei olnud seda tunnet, et nüüd on midagi tehtud või et nüüd on käes. Siin oli pea 5000 inimest, siin oli tohutu hulk Soome fänne, see pani sellele mängule nagu veel sellise ekstra vindi juurde ja unki peale. Ja see oli tõesti jällegi selline imeline moment. Tegelikult ju see Kalju nagu palju räägitud, kaua räägitud tohutult edukas eurohooaeg koosneski ühest 0-0 viigist ja siis ühest 2-1 võidust. Pärast seda saadi ju Pulšeni käest seal vist 2-10 ja Dnipro käest siis Euroopa liigas ka veel noh, kahe mängu kokkuvõttes ikkagi selline suhteliselt konkreetne pakk, aga see on hea näide sellest, et kuidas need üksikud momendid võivad jätta sulle niisuguse ülimalt positiivse emotsiooni või mälestuse sellest mängust. See on see, mida need Euroopa kohtumised Eesti klubidele tegelikult annavad. Edasipääs on ka muidugi tore, aga mida me mäletama jääme, need on need mingisugused märgilised hetked. Üks hetk, mis meelde tuleb, on 2016. aastal Nõmme Kalju ja Maccabi Haifa vahelise mängu penaltiseeria.
Kalju oli viigistanud viimasel minutil normaalajal Tarmo Neemela, super vahetusmees, taaskord oli kastanid tulest välja toonud ja penaltiseerijad nõmmekad läksid lööma tõesti niimoodi, et mitte keegi ei olnud seda nägugi, et ta võiks eksima hakata. Kõik olid nagu kindlus ise. Kolm meest, Maximiliano Uche, Andrei Sidorenkov ja Igor Subotin rammisid palli ristnurka ja Ats Purja ja Hidetoshi Vakui petsid väravavahi ära. Nii et eksimatu penaltiseerija ja Vitali Telešil piisas ühest tõrjest, et Kalju viia siis kolmandasse eelringi kahest vastasest sai Eesti klubi jagu alles teist korda läbi aegada ja Kalju ise tegi seda esimest korda. Kontekst oli ka ikka tervikuna väga hea, sest eelmises ringis oli Kalju tulnud kodus ka lõpuajal raskest seisust välja ja võitnud leedulast ja Trakaid 4-1. Neemela oli ka seal säranud, nii et põhimõtteliselt tänavusel Floral oleks olnud sealt õppida kõvasti. Esiteks, kuidas penaltiseerijat võite ja teiseks, kuidas leedulased pakkima saate. Nõmme Kalju võit penaltiseerias Haifa Maccabi üle 2016. aasta suvel on minu meelest Eesti klubi jalgpalli selles eurosarjade ajaloos alatähtsustatud episood. Sellele on pööratud minu meelest liiga vähe tähelepanu ja see saavutus ei ole saanud selles mõttes seda, noh, kuidas öelda, ootuspärast aupaistet, mis võiks sellega kaasneda. Ka ikkagi kahest vastasest jagu saada ja noh, Haifa Maccabi, nii, et noh, see pettumus ja traagika, mis kaasnes Maccabi ridades kaotusega mingisugust selle Eesti külapundile, vahandust, ja see on nüüd, noh, see oli siis, ütleme, nende poolt vaade, nii, mitte meie poolt vaade. See oli tohutu ja see, noh, pettumus, ma usun, kahtlemata võrreldav sellega, mida tundis Enschede Twente 2006. aastal ja šokk, mida nad said siis, mille nad said siis, kui nad Levadiale alla. Raske ülesanne, 2-0 võit oleks veel tegelikult päris. Ja aga siit Zakaria Beglarišvili! Zakaria Beglarišvili viib Flora juba esimesel minutil juhtima! Milline olukord, milline värav siit FC Flora poolt! Ja Zakaria Beglarišvili, Flora väike võlur! Järgmine väga positiivne mälestus on mitte niivõrd mängu, vaid 20-25 minuti näol FC Flora 2017 aastal Euroopa liigas Tomžale, ehk siis Mattias käidi praeguse koduklubi vastu. Kui Flora oli esimese mängu kaotanud selgelt, tundus, et lootust ei ole, aga siis juba mõne minuti möödudes Zakaria Beglarišvili vajutas ulmeliselt kaugelt kauglöögi Tomšale väravasse, mis andis sellise lootuse tagasi, et äkki tõesti täna suudetakse ja siis super head 20 minutit. Flora, ma arvan, pole kunagi nii hästi eurosarjas mänginud sellist pikemat perioodi. Tomšale ei olnud lootustki, et tundus, et äkki tõesti Flora võtabki järgi ja teeb veel ära ja läheb edasi ka, sest Flora tol ajal oli ainult ühe korra eurosarjas edasi pääsenud ja Mihkel Ainsalu lõi vist 22. minutil 2-0 ka. Alliku nüüd küsib vasaku ja paremal äärel palli, saab ka selle. Madal pall Karis Sulas, Ainsalu! Ja on 2-0! Ja on 2-0 FC Flora! 21 minutiga teidab oma esimese ülesande selles kohtumises. Aga siis Flora lihtsalt mängis ennast tühjaks, sest mängu olgusega ja lõpuks ikkagi Flora kaotas selle kohtumise 2-3. See on see osa, millest ma ei tahtnud rääkida, aga just see esimene periood. Kõige viimane positiivne mälestus eurosarjast on eelmisel aastal Nõmme Kalju mäng Škendiaga, võib-olla isegi mängud Škendiaga. Esimest mängu Kadriorus nägin oma silmaga, kui põhjamakedoonlased võiduga tagasi koju sõitsid ja tundus, et Kalju meistrite liiga hooaeg võib varakult lõppeda. Aga see, kuidas teise mängu lõpus ulmeliselt Škendia vastu mäng ära otsustati, oli nagu väga suur nauding ja tõesti Kalju on ju varem ka pakkunud meile vägevaid eurosarja kohtumisi ja tegelikult enne seda võõrsil mängu millegi pärast oli tunne sees, et äkki jälle see aasta ka vaatamata sellele kodukaotusele suudetakse võit võtta edasi minna meistrite liigas ja suudetigi ja kõige ägedam on tegelikult see, mis toimus pärast mängu, kuna meidias oli võrreldud seda kuu peale reisimisega seda Kalju võitu, siis Maximiliano Uche torkas teravalt sokkernetti, et siit ülevalt on päris hea vaade. Ja ma usun, et oli küll päris hea vaade. Hästi, Järvel aidanud talle vahkumas, aga mängib ilusti ennast mööda ja vasakuga pall kasti ka. Ja 1-1! Siis on 1-1!
Mihkel Ainsalu 34. minutil viigistab seisu. FC Flora 1, Frankfurt Eintracht 1. Üks hetk, mis eredalt meelde tuleb, on kindlasti Flora mullune kodumäng Frankfurti Eintrachtiga. Seda oli tõesti nauditav vaadata kõik 90 minutit. Ja väga eredalt jäi meelde Kostja Konks vasakul äärel, mille järel ta andis resultatiivse söödu Mihkel Ainsalule. Ja mäng väga hästi voolas ja võimas oli ka see, mis toimus platsi kõrval. Publik ka muidugi 8500 pealtvaatajat, mis on Eesti klubi mängude kohta ikkagi erakordne. A-koondise mängudel ka tihti nii palju publikut ei viibi ja Eintrachti fännid mõnusas rütmis hüppasid ja tõeline pidu siin samas staadionil, kus me praegu oleme, siis käis.